l'omerta de l'Union africaine sur la crise en République démocratique du Congo est là un crime contre l'humanité qui passe mais très mal auprès de Congolais que nous sommes. Une fois de plus, le malin vient là de nous porter un coup fatal, comme jamais personne ne l'avait fait à ce jour. Une humiliation en bonne et due forme, qui se passe là, mais de tout commentaire. Incroyable, mais vrai. Un prétendu chef d'État, sans la moindre notion de valeur, et qui n'a jamais là respecté la moindre parole. Voilà un homme qui se comporte comme un voyou pourri et gâté, sûr de ses soutiens et de ce qu'il a volé au peuple congolais pour l'avoir rendu aussi misérable, mais pas encore détestable, au point qu'il se croit là, mais tout permis. Voilà qu'il vient d'affliger une telle humiliation au peuple congolais, comme je l'ai dit tout à l'heure que nous sommes, pour avoir confisqué là la fête de l'indépendance de la République démocratique du Congo, qui nous a coûté tant de vie et tant de sang versé de nos aïeux. Le 30 juin, nous avons là arraché au royaume de Belgique notre indépendance. Ce qui nous amène à célébrer cette fête de l'indépendance tous les 30 jours, sans exception, jusqu'en tomber sur cet encanaille de président. Voilà un crime encore plus grave vient d'être commis au Congo, sous le nez et la barbe de la dite communauté internationale. Voilà que 48 heures après, le faux prétexte, après le faux malade se retrouve au sommet de l'Union africaine avec toute sa bande de ceux qui se croient immortels au Congo. Lumumba et ses compagnons, Kasavubu, Mobutu et Kabila, ont été simplement et purement humiliés par ce dernier. Franchement, ils doivent mais se retourner là dans leur tombe. Le mal est profond et le choc presque insupportable. Après avoir tant endeuillé le peuple congolais, le malin se voit, oui, se voit là pousser les ailes, au point de choquer encore de plus belle le monde par cette première, la non-commémoration de la fête de l'indépendance sous un prétexte fallacieux d'une maladie quelconque de notre malade imaginaire, pour se retrouver, comme je le dis, 48 heures après à Addis Abeba au sommet de l'Union africaine. On ne piétine pas ainsi l'histoire d'un peuple et on ne viole pas aussi gratuitement la conscience de tout un peuple. La peur n'a jamais été le propre d'un homme honnête, n'a jamais été le propre d'un homme qui passe son temps à défendre la juste cause. On vole au peuple congolais ce qui lui revient de droit pour mieux s'enrichir, tout en espérant là corrompre un maximum de gens et des institutions afin là d'asseoir son pouvoir. Cela peut marcher un temps, mais pas toujours. Le voleur et l'assassin ont un point commun. Ils n'ont pas peur de ceux qui rallient leur cause, mais plus de ceux qui leur tiennent tête.
parce qu'ils sont aux antipodes de ce qu'ils sont. Un bon Congolais, vous savez, n'aurait pas agi de la sorte. Ce qui se passe aujourd'hui ne me surprend guère, car je l'ai toujours dénoncé pour l'avoir prédit. Et je mets au défi qui en dirait le contraire. Mes vidéos en témoignent. Voilà que j'invite tout le monde à ce que nous restons mobilisés pour ne pas perdre le nord et tomber là dans le piège de la distraction. Et le jour J, nous mettrons fin à cette imposture. La Constitution, par son article 64, nous donne là les pleins pouvoirs, oui, nous donne les armes qu'il faut pour mettre fin à cette pagaille organisée qui relève simplement de l'imposture. Et la communauté internationale, par le biais de l'Union européenne, des États-Unis et des Nations Unies, doivent continuer là à nous aider pour mettre fin à cette imposture, à cette situation et débouter hors du Congo nos occupants. À bon entendeur, salut. Au-delà des mers, un jour tu t'en iras comme une voix qu'emporte le vent, comme une voix qu'emporte le vent, au-delà des mers. Une voix sans foi, une loi sans toi, mais une foi sans loi, pour une fois sans toi, mais une foi qui cherche sa voie par la croix, mais une foi sans loi, pour une fois sans toi, mais une foi qui cherche à savoir. Plus de droit, de roi, ni de mots, de bourgeois, que des mélopées d'amour pour assouvir ma passion, telle est ma plus